Nyob zoo na, hnub no rov qab tuaj saib nyuj sib nraus nyob rau Moos Cab thiab na. Tus nyuj ntawm no yog tus nyuj dawb zoo nkauj kawg nkaus li thiab kub zoo kawg nkaus li na. Yog nrau lawm mas yeej tsis yooj yim kiag li ntag na, tus nyuj ntawm nej pom ntawm no. Yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ces yog tus tswv npe hu li cas na, tiam sis mas kuv kuj tsis paub thiab na. Kuv kuj tuaj deb tuaj ces kuv kuj tsis paub tus tswv no lub npe thiab na, tiam sis mas tus nyuj no zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Yog muab nrau los mas yeej kwv xwb xwb li na. Yeej pom li kwv xwb xwb li ntag. Tus no yog tus nyuj zoo nkauj kawg nkaus li nyob rau tshav, nyob rau Moos Cab, xeev Xais Xoom Npus na. Zoo nkauj tiag tiag na tus nyuj no na. Zoo nkauj kawg nkaus li, tus nyuj no nyob Moos Cab na. Yog leej twg nyiam txog nyuj no los kuj tiv tauj tau na tus nyuj no. Tus nyuj no zoo nkauj kawg nkaus li. Ib nyuag me zog na tus nyuj no na, ib nyuag me zog. Tiam sis mas hais txog tus kub zoo nkauj kawg nkaus li na. Tseem tsis tau rog heev thiab, thiaj me xwb na. Yog rog rog tuaj ces yeej yuav loj na, tseem loj ntxiv na. Lub cev tsis phim tus kub na, tseem tsis tau rog heev na. Yog li no ib nyuag pliag yog tias lawv tso nrau no los kuv mam thaij qhov nrau rau nej saib na, yog lawv tsis tso tsis muaj tus phiv no los kuj txhob xav li cas thiab na. Yog lwm zaus yog tias ho muaj daim uas nrau no los kuv mam li tso rau nej saib. Vim rau qhov tias cia saib ib nyuag pliag saib puas muaj qhov uas puas muaj tus haum phim lawv tso nrau na. Kuj yog loj kawg nkaus lawm thiab tab sis kuj loj tsis tau txaus na. Cas muaj ntsis nrau av thiab los. Kiag tus nyuj no. Kub ces zoo nkauj kawg kiag li no na nyuj na. Tus nyuj no yog loj mas, loj zog no mas nrau mas kwv xwb xwb li na. Zoo nkauj tiag tiag. Tseem tsis tau rog heev na. Tseem muaj ntsis pom tav tsis tau rog heev na tus no na, tej zaum tsis tshua muaj txiav zaub tsis tshua txaus noj na. Zoo nkauj kawg nkaus li na, ntsia mus cas los ntsia tsis dhuav li na. Nyuj no xuj uas tas los nrau ntog kiag thiab na. Tiam sis mas npaj no ces cia saib puas muaj tus phim na, yog muaj tus phim no no mas lawv tso rau nej saib na. Yog tsis muaj tus phim ces tsis tau tso xwb, yog tias tsis tso no ces cov phooj ywg txhob xav txoj twg thiab na. Yog pom nrau no ces tej zaum kuj muaj tus haus na, yog tsis pom ces tej zaum tsis muaj tus haus tsis muaj tus phim na. Nej tsis tso qhov nrau no los txhob xav li cas nej tsoom phooj ywg. Xyov puas yuav muaj tus haus li lauj, yog tsis muaj tus phim xwb na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, tus no yog tus nyuj dub na, nyuj ntawm no yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab nyob nrog Moos Cab thiab na. Kuj zoo nkauj kawg nkaus li qhov nej pom nyob rau ntawm no tab tom coj tuaj tso sib nraus coj tuaj khi rau ntawm no na. Coj tuaj khi rau ntawm no. Tus nyuj no yeej yog zoo nkauj kawg nkaus nrau tus no qhov lom zem na. Tus no, tus nyuj no zoo nkauj kawg nkaus thiab ne. Zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Zoo nkauj kawg li qhov nej pom no nej tsoom phooj ywg na. Lawv tseem tsis tau coj mus tso na, lawv tseem coj tuaj nyuj coj tuaj tsev pawg lug xwb ces lawv thaij rau nej saib na. Ib pliag tiag na, tus nyuj no thaij rau nej saib na. Yog tsis nrau no los tej zaum zoo nkauj kawg li thiab tus nyuj no nyob nrog Moos Cab na. Yog nej nyiam txog nyuj no los txhob siab deb kuv npaj siab saib zaj siab na. Txuas ntxiv saib puas nrau rau nej saib na.